ja tuleb siia Pärnu vapruse peatreener Taavi Midembrit. Taavi, avapoole järel olid 1-0 taga, teisele tulid hirmsa tuhinaga peale. Et mis jutte riietusruumis rääkisite? No mis seal ikka oli, põhimõtteliselt hurraa oli, rohkem pand. Ega ei saa öelda, et meil mänguliselt mingit probleemi oli. Lihtsalt see, et me ei suutnud ülespoole mängida, et mängisime äärmiselt turvaliselt esimese poole, et oli vaja natukene rohkem riskida ja julgemalt ülespoole mängida. Et, ja see sama nii-öelda väga suur janu oli siis teisel poolel tulles, et mängid vaid juurde. Oleksid sa lõpupoole tahtnud ka rohkem riske näha treenerina või pigem võtta see punkt ja minna edasi? Eks see küsimus nagu enda peas oli, aga ütleme siis nii, et ikkagi nagu kaotasime kaks punkti, et olenevalt sellest, et tulime sellest kaotusseisust välja ja PÜK nagu oma kaitsetööd tegelikult tegi nagu hästi, väga kompaktselt, aga jah, me läksime lõpus ikkagi selle peale, et tahame väravad saada. Kui suur murekoht nüüd see on, et kaks mängu järjest 180 minutit ei ole avatud lahtisest mängust väravat löönud? Ja küsimus, et kui suur mure see on. Muidugi me tahaks ju lüüa, aga väga selles mõttes raske periood on praegusel hetkel, et eks selline lõppteravus jääb nagu puudu, et kui eelmist mängu vaadata või seda mängu, tegelikult meil need mingid võimalused olid, kus peaks nagu väravaid lööma või võiks väravaid lüüa. Et ju siis tuleb sellega tööd teha ja võib-olla see rohkem nagu ka peas kinni, et selles julguses ja selles. Esiliiga parim värava, kui Ronaldo siis ma ei ole ka päris vist hetkel nii-öelda sellises hoos, et oleks pidanud täna alustama, et oli see puhtalt sellest tulenev? Ei, see oli taktikaline pool, et kuna meil praegusel hetkel ei ole nagu rohkem ründajaid kui kaks tükki, siis aegajalt tuleb ühte natukene hoida, et tuua nagu värskust pärast sisse, et vahest mängita on koos neid vahest eraldi, et nad on korda mööda ka mänginud. Okei, selge, aga aitäh ja edu järgmiseks mängudeks. Aitäh, jälgab.